Usaha hadi maraso ibo dek cinta adik-adik nailengakan di mana mungkin denai manaribo sedangkan kita baru basuh usaha adik membuat cinta candola wak di paso makan umpang di mana mungkin denai malu-luanyo sedangkan kita alun sajalah nan basi bari bahulu di asa mangku bamato bakawan kita dahulu kok rasa iyo baru bacinto. Usalah hadi maraso ibo dek cinta adik-adik nailengakan di mana mungkin denai manaribu sedangkan kita baru basuh usalah adik membuat cinta candola wak di paso makan umpang di malah mungkin denai maluan sedangkan kita harus sajalah nan pasti bari bahulu di asa mangku bamato bakawan kita